Вай цхьана вашас шолгӀа зуда ялош хилла. لما تزوج زوجة ثانية، يعني. Дала лардойла вай, шолгӀа зуда яларх. فلما أخذها Зудашна хазахетийта олуш ду шуна аса хӀара, вежарий. فلما تزوج الثانية И шолгӀа зуда яло волчу хенахь, дуьххьарлерчо элира, أم العيال берийн нанас: «Со яийтахьара хьайца, и нускал ду хьадало доьлху шаьш», аьлла. ХӀусамдас элира: «ХӀан-хӀа, хьо хьайн берашца цхьаьна Ӏа, тхо дахана хьадогӀур дара». «ХӀан-хӀа», элира дуьххьарлера зудчо. «Со яийтахьара шайца, цхьаьна дахана хьадогӀур дара вай», аьлла. Ойла елаш, машен цхьаъ бен хилла яц. Оцу машен чохь нускал а, и стаг хаал бен ши меттиг бен хилла ма яц, амма тӀехьа чанданаш йохкуш меттиг а хилла. И зуда хьаяло баьлча дуьххьарлерчо элира: «ХӀан-хӀа, со яийтахьара шайца, тӀехьа чанданаш йохкуш хи ай хуур яра со». Цул тӀаьхьа уьш хьаяло баьлча хенахь, тӀехьа чанданаш йохкучу хьалаелира боху дуьххьарлера зуда. ТӀехьа хи а йогӀур яра со шуьца аьлла. Цул тӀаьхьа и нускал долуш дӀа а кхаьчна, и шолгӀа нускал далош уьш хьаболчу хенахь, хьалха чу хиъна хӀара хӀусамнана, хӀусамда, шолгӀа нускал хилла, тӀехьа чу хиъна дуьххьарлера зуда хилла. Оцу дуьххьарлера зудчун гайча уьш вовшийн тӀетийша, доьлуш хӀара хьалха хӀусамнана, хӀусамда. Ши куьг айдина, дуьххьарлера зудчо элира боху: «ХӀай везан Дела, хьайн машен харцийтахь, хӀай везан Дела, хьайн машен берта гӀайтахь». Ойла елаш, цара цхьаьна машен чохь ма хилла иза. Ша лелайош ма ю и харц. Ша хӀун дан ялаш хилла ма дац. لكن شوف، سبحان الله، من شدة الحسد. Цхьаболу зударий иштта хуьлу вайн.